Mugabo jye nari ndemeza hari ama société civile umenga imigambwe, ngira ngo hari ama société civile bavuye Arusha bakabura ama postes politiques, bagashaka société civile. Hari n'abandi naho ararenganye bariko barayashinga kugira ngo ibibanza muri politiki bigarurira abandanya. Ni ukuvuga ko ingwane dufise hariyo société civile kweri, ni ukuri bamwe umenga ni opposition, bamwe umenga bakorana n'imigambi opposition, abandi nabo ukamenga bakorana n'imigambi y'ubutegetsi. None murabavugitse société civile mu shamba za politike, ni umunyepolitike, nta mugambwe n'umwe ukora, nta mugambwe n'umwe mukorana, yaba uri ku butegetsi, yaba uri muri opposition. Tuhari kugira dufashe abenegihugu barenganywa, tuhari kugira tube turadomako abantu bagomba kubigira ibihangange, tuhari kugira ngo ibigomba abantu bagomba kurenganya abenegihugu bahagarare, tuhari kugira ngo dukomeze demokarasi, ukwishyira no kwizana, umwenegihugu ashobore gushikiza amakuru uko yabona, ashobore kuronka n'amakuru amushikire uko amateka abivuga. Ntihagire umuntu rero acaza umuntu ngo mushire mu gasho ngo nzomukora nshatse. Ubwo ni uguhara rwacu kugira ngo tuvuge ati kirazira. Ntihagire mu gihe ivy'igihugu canke haje ibintu bigamije gufasha Umurundi bica bihabwa akagwi kamwe kisunze umugambwe, ubwoko canke idini canke umugore wose. Hategerezwa kuba uruhara rwacu, rutegereza kurwana kugira ngo igihugu gitere imbere, giteye imbere kandi kuri bose, hari intwari ibereye ikomezwe kuri bose. Indongo z'igihugu zibonye abakora amashirahamwe za politiki ntibazotwinuwe, duteze imbere igihugu, ko hatari na société civile nta terambere ribaho, nta na demokarasi ibaho. Iyo niyo demokarasi, société civile, uruhara rwacu rwashingiwe kugira ngo tubwire umwenegihugu ujya nyarucane ari kure ibyo atazi canke atabona, canke tumuvugire ahadashika. Mu maraporo tuba tubivuga yuko ushobora kugenda gusaba buramatari ukamwereka ati iki kintu aho umwenegihugu ko arenganywa na musitanteri, hariho urubanza rwawe rwa sentare rwabaye banduka muga kubera abantu b'ibihanganye bakomeye ntibikunda yuko bija mu ngiro. Amaraporo turatanga mbere n'ama recommandations yuko twoshigikirwa kugira ngo uruhara rwacu kugira ngo Uburundi bube muri demokarasi nyezina, umuntu wese atere imbere bikomeye. Uruhara icambere kidasanzwe ni uko bihimiriza guhera hejuru ababijejwe, guhera ku mukuru w'igihugu kumara ku mushikiranganji wa mbere, bakigisha abashikiranganji babo n'aba DG na musitanteri na buramatari yuko uruhara rw'amashirahamwe za politike ari kara muganda ntibacura, kubera niyo araba aho abenegihugu bamwe bamwe bariko bararenga. Tugeze n'ahantu barashima twumva n'imbere n'umukuru w'agisha iganiro tugenda kubivuga. Iyi niyo ntumbero kugira ngo baze baramenye uruhara rwacu, n'utavyumva yuko amashirahamwe adahiza politike adafise ijambo. Tugeze ahantu reka tugende imbere y'umukuru w'igihugu tubivugireho, n'utavyumva bimenye. Irya ni intango ya mbere, kuko wewe waravuga ati société civile muri hehe, denoza muri mfasha kuvuga abasuma n'abiba n'abona abenegihugu. Umukuru w'igihugu arabivuga kandi umu société civile no munsi n'umukuru w'igihugu ushoboye kumenya amanyanga ariko araba cyo murarenganywa, ugashobora kumuha ukamuha message kurya yatanze nomero arabikorerako. Muga benshi ndakorera hari babura amatari babashiranganji abasitaneri atarigera yumva uruhara rw'amashirahamwe adahinza wa politike yuko ari kuvugira urya mwene gihugu ariko ararenganywa, tuza guhagarara tugahaguruka, ariko uraba yuko umwene gihugu abuze igitoro abo mu butunzi bakavuga, tubonye abantu bafungiwe twe mu rwego tukavuga. Turacacumbagira mugabo biko biraza. Umunsi duhimbaje umunsi wahariwe amashirahamwe adahinza wa politike, novuga yuko biriko biraza, hariho vraiment impinduka tubona. Mu byo mpinduka cyane cyane tubona ku mukuru w'igihugu atwaye igihugu Evariste Ndayishimiye yaravuze ati société civile mfashe, uruhara rwanyu ni ntangere, denosa mutwereka aborondera igihugu n'abatwikira igihugu. Mugabo jana ndemeza hari ama société civile umenga imigambwe jena aho société civile hari n'abisaba ibibanza, hari n'abisaba ibibanza ngo babe ba DG. Ngira ngo harabasoma société civile bavuye Arusha, bakabura ama postes politiques, bashaka société civile. Hari n'abandi naho yararenganye, bariko barayashinga kugira ngo ntibanza muri politiki. Reka no birabandanya. None ntihari société civile umubwira ati: "Tuje hamwe tuvuge ko bene igihugu bariko bararenganywa, tushizwe ishike kure." Banka ngo yabo bijya sinobikoraho kubera ngo cabona yuko ngirane uwuzi wese ko amashirahamwe za politiki bisaba yuko yumva ko atari, abanze yumve ko atamugambwe n'umwe arimwo. Ntuzobe pasitori umugabo kamara amaze kira batwara pastor bambaye impuzu z'umugambwe n'ababishopu, abasenyeri. Hari abashinzwe société civile kugira ngo bakubera babuze ibanza muri politiki. Abantu bazi bose ko bari mu mashirahamwe arenza politiki, uwo ari we wese yumve yuko ishyirahamwe za politiki umaze kuriyobo cyangwa ukarirongora, ucuba umuntu avugira abenegihugu bose, utaravye umugambwe n'umwe, ubwoko na bumwe, utaravye n'idini n'imwe, n'intara n'imwe. Ni ukuvuga ko ingwane dufise hariyo société civile kweri, ni ukuri bamwe umenga ni opposition, bamwe umenga bakorana n'imigambi opposition, abandi nabo ukamenga bakorana n'imigambi y'ubutegetsi. None murabavugitse. Reka rero abantu yuko ntagire usubira kuba umuvugizi w'umugambi w'ubutegetsi, ntagire usubira kuba umugambi umuvugizi wa opposition. Reka tuba abavugizi b'abenegihugu. Hariho amashirahamwe agenza za politiki batazi ivyo barimwo. Benshi babuze ibiti Arusha, bashaza gushinga société civile. Hari n'abandi n'ubu bibajije ko bibandanya no mu gihugu, usanga sinzi ko babuze igiti umugambwe bagiyemo, n'ubu baguma bayishinga. N'ubu société civile zirahari bazishinga. Uzobona benshi bavuga imigambi, bavugira leta. Hari abandi bavugira opposition, opposition ivuga ifise imigambi n'abayivugira. Reka tuvuge abenegihugu. Ni ukuvuga abahanura yuko tuvugira abenegihugu. Ida société civile tuje mu ntumbero yashyizweho na ONU, ibihugu vya hose vy'amakungu bigasinya kugira ngo habe urwego rw'amashirahamwe za politiki, abantu badatwagwa mu mugambwe n'umwe, ariko bahari kugira ngo batange intererano, bagorora, berekana ati tugenda gutya kugira ngo Abarundi, abantu muri ivyo bihugu batwagwe neza. Je nawe nabivutse, nico gituma jewe ndiko ndakora, nkakora na mushikiranganji kanaka mu Mwenga, nkakora na DG kanaka mu Mwenga, nkarondera umukuru w'igihugu, nkarondera umushikiranganji wa mbere, bakoranye na leta. Société civile iza gukorana na leta, niko kimeze, kuko twebwe turaba imigambi yatanzwe na leta, tukajya turaba yuko yubahiriza bose, ishikira bose, bizagateka akazi na muntu. Iryo si kosa. Société civile ntihengama mugira korana na leta. Benshi navyo bazi, ugikorana na leta, teza gukorana na leta, ni principe y'amategeko. No mukuru gatowe atwara abasenateri, nico principe, sivyo? None nico jewe dore mushaka gutungana ufunzwe ari urenganywa. Narabwiye abasunze extérieur, abakobwa bafungiwe hariya bomani, je ndamurondera, rero ndondera nde ni wabijejwe. Reka turakorana kugira ngo ibyo bihinduke. Niyo rwese zibere twavutse rero tumwe shato n'amadosiye abene igihugu usanga bafite uburenganzira, tuteza kuvuga ati ntawe nta gihanga kibaho. Amategeko niyo tugomba kaba iki igihangange, nta kwigira umugangi mu gihugu. No reka itegeko y'ibigangi.